Encuentran restos de la aeronave desaparecida aquí en Paracas, en Ica. Imataq pasarqan, wawqiy panay? Ese 20 de mayo, kay Fuerza Aérea Peruana nisqa yachachisqaran waynata, kay avionta q'iwiyta allinta, kay hanaq pachanta altontakama allinta manejayta yachachishara. Ichaqa kay 20 de mayo chinkarparin, airemanta mana kapunchu. Kay Paracas ikachaynintas purishasqa karan, ichaqa chinkaraparipun, mana kapunchu. Mana kanchu, hinaspa sapa punchaw maskanku avionkunawan, helicópterokunawan, imaymanawan maskaymusharanku, estaban buscando, haciendo una búsqueda con aviones, helicópteros, pero no encontraban. Pero este 21 de mayo, tarirparingu, han encontrado el 21 de mayo. ¿Dónde han encontrado? En una isla. Pero hasta ahora el joven de 24 años que estaba manejando esta avioneta, que estaba piloteando en este caso, no está. Está desaparecido. Pero los restos de la avioneta están todavía aquí en una isla en Paracas. Chaymi, wawqiy panay, a veces ñuqanchis avión q'iwiyqa atiyllachá, será fácil. Ichaqa manayá yachanchischu. Tal vez la avioneta ha tenido fallas. Es así, estimados amigos. Chayqa kaykuna willakuykuna, ichapascha kay waynata tarinkuman, hinaspa ayllunku, familian kusisqa payta suyaspa payta marq'arikunkuman, ichapascha. Chaykamaqa ñuqanchis willamushallaykikun iman pasanqa, iman sucedinqa nisparaqcha. Tupananchiskama, wawqiy panay.